ndabaramukije bakunzi ba Smart Mind kaze mu kiganiro cyacu namwe mwese bakunzi ba Pam Channel TV. Uno munsi nkuko mubibona twagendeye abajene basanzwe bakora ibijyanye no kurecycla ivya bikoresho twama dukoresha mu buzima bwacu bwa minsi yose, mbere na rimwe twita ubucafu. Uno munsi twagendeye abo muri Royal Arts, aho umurongozi wabo Thibault aza kutuyagira ku ntango yabo n'ingene vyagenze kugira bagere uno munsi aho bashobora kuba baduha ibikoresho bimeze nk'ibi mubona afise mu ntoki. Kaze muri kumwe na Muri nzihindura. Ego nkuko mubibona Thibault Joe NDABANEZE umurongozi wa Royal Arts niwe atwakiriye uno munsi aho basanzwe bakorera muri Royal Arts. Turishimye kuba hano Thibault. Ego murahawe ikaze. Ego Thibault aratuyagira mu ncamake Royal Arts ni iki? Murakoze. Royal Arts ni mu majambo yose ni Rock Organization for Youth Artists Legends in Arts. Bashobora gusubiramo kandi neza. Rock Organization for Youth Artists Legends in Arts. Rock Organization for Youth Artists Legends in Arts. Murakoze cyane. Donc numugwi w'aba artistes batandukanye mugabo bakora neza peinture, bagakora neza sculpture, bagakora neza poterie. Donc cyo bituma twiyisa aba legends. Okay. Kubera muhuriyemo muri mu gikorwa mukora mu gifatanya n'ibindi byinshi. Ni bikorwa byinshi mugabo by'ama art kandi ari legendaire. Ego mwotubwira naho ingene cyumviro cyabajemwo namwe bwenyene musanze murongo Royal Arts. Thibault ninde n'umuntu nyabaki? Murakoze. Thibault n'umujene yavukiye muri kino gisagara ca Bujumbura w'imyaka 24. Nahejeje kaminuza mu gisata ca développement communautaire kaminuza y'u Burundi. Icatumye mpitamwo kwiga iyo kaminuza y'u Burundi mu gisata ca développement communautaire c'était kugira nzoshobore nararota kubona igihugu canje ari igihugu nyabagendwa, nararota kubona igihugu canje ari igihugu umunsi umwe kizotera imbere, kuko iyo ndavye navuti ndakeneye kubona igihugu cateye imbere. Ndavuga uti kugira rero gitera imbere ntegeza kwiga iki gisata candakurikirana ico gisata. Intambamye ikindi kintu ca mbere kindi catumye nshobora gushinga i Royal Arts, navuze uti naravye kuri Google un jour ndamaramara mbonye nanditse Burundi, bavuga ko Burundi ari igihugu c'amata n'ubuki. Ejo naravuze naragize curiosity ndavuga uti okay, turandika Burundi. Ikintu banyeretse nta kintu na kimwe ciza cotuma ingenzi yiratira kuza mu Burundi ibishira muri programme. Wanse Burundi kuri Google biratandukanye cyane naho kwandika Tanzania canke ikindi gihugu. Rero ndavuga ati ni jewe kugira ikintu cotuma ivyo bintu bibaho, cotuma igihugu bakibona kuri Google. Umuntu ari muri Etats-Unis akabona ko yoshobora kugira gukurikirana igihugu cacu. Rero ko ico gihe nari umu designer, nari umuntu nkunda kubrikora, ndabikunda cane peinture ainsi de suite. Je ndavuga ati je nzokora projet ijejwe gufata iyo micafu tuce tuyihingura mu bintu bishobora gushariza igihugu, ku buryo umuntu azova umunsi umwe nzoryoherwa numvise umuntu avuye muri Korea yaravye kuri YouTube Burundi agaca aza kuyivisita kubera yabonye nabigize. Rero biri mu Burundi. Donc gisugwe kiri clean kandi yose gisharije. None niki kibazo mwashatse gukemura mu gushinga rino rock ryanyu cyane no shirahamwe ryanyu? Ikibazo twashatse gukemura ahanini
twariyumviriye ingene twogabanya ubushomeri, ico ni ca mbere. Hama tuca tuvuga tuti okay, ko turi aba artiste, ingingo nyamukuru tuca tuvuga tuti dukwiye hamwe ni art yacu dukwiye gukingira ibidukikije dukoresheje art yacu. Niko kuca tuja hamwe rero, umwe wese yari asanzwe akora ukwiwe, hama ndabegeranya tuca dutangura gukora ivyo twokwita recyclage, guhingura ivyo abandi bantu bita imicafu tubihinguramo ibintu bishobora kutuzanira kuzana akamaro kandi kuri twebwe no ku gihugu, kandi hose dukoresheje na ya art yacu bwa buhinga bwacu. Utubwiye ko hari abo wegeranije, none muri Royal Art muri bangahe mwashoboye kwegeranya ugwaruka rungana gute? Royal Art turi ugwaruka rungana kuri 12. Kuri 12 hariho abavukanye iyo mpano, hariho n'abandi bavyize mu ishure. Ego. Hama impano zihuriye muri iyo shiramo rya nizihe impano nyamukuru? Impano nyamukuru ni design, hakabaho n'ikindi ca peinture, gusiga, hakabaho na sculpture na poterie. Ego. Muri bangahe mwashoboye kwegeranya ugwaruka rungana gute? Twashoboye kwegeranya ugwaruka rugera kuri 12, abahungu 7 n'abakobwa n'abigeme 5. Muri abo harimo abashoboye kuca ku ishure ry'ubumenyi bwa art itesa ry'Igitega, hakaba hariho n'abandi bavukanye iyo mpano yo kubrikora. Twaciye twisanze turi ahantu hamwe, tubona ko twese hamwe twoshobora gushinga iyo local organization for youth artists legends in art. Ego. Hama aruhande y'ubushomeri mwashatse gukemura hagati yanyu, nta kindi kibazo coba gihari mwashatse kuzanira inyishu mu bikorwa byanyu mukora muri local art? Ikibazo twashatse gukemura cabaye ikibazo co guca ibidukikije. Tusanzwe tuzi ko plastique twame tubara ku makuru hose mu matualite, bavuga ko ariyo kwitera ingorane kwihindagurika ry'ibihe, pollution, ainsi de suite. Rero tuca tubona ko dukwiye hamwe niyo art yacu twoshobora kuyimplikamwo tukagira ico duterereye mu gukingira ibidukikije. Nico kibazo kindi twabonye, kuko tubona ingene Tanganyika irigwa irasesa biturutse ku ingene iba yabangamiwe. Rero bivuse twavuze reka tubitorera umuti mu guhinguramwo ibintu bidushobora gukoresha muri art yacu. Hama muri ivyo bintu mushobora guhingura n'ibihe bikoresho mukunda gukoresha nk'uko bivuze bikingira ibidukikije? Mu mugambi wacu dufise umugambi twise tugishingiye Royal Arts witwa Safe Environment for Cities, donc environnement sain et belle vie. Donc tufata tugatororokanya tugakolekta imicafu, hama tugaca tuyihinguramwo ibisharizo kugira dushobore gushariza ibisagara vyacu aho tubaye. Niko uwo mugambi uvuga. Rero ibikoresho nyamukuru dukoresha na amasashe, amabouteille plastique, ajya abantu bakoresha amabagata hariho hose, hama tugakoresha impapuro kwa zihinguramo mastic, tugakoresha amakarton abantu baba bataye tukabihinguramo mastic tugashobora kubireutiliza. Mu bikorwa mumaze gukora hoba hari ico mumaze gushira ku isoko gigakemura ikibazo cari gisanzwe gihari, nimba gihari nibihe? Ego murakoze. Turamaze gushira ku isoko ibikorwa bitari bike. Turashorerwa n'ingenzi. Ingenzi zihora zicisha ku kibanza cacu rimwe na rimwe zikatora zikagura. Hama hariho n'amahoteli tumaze gushariza. Turamaze gutorera inyishu ahantu henshi hatandukanye. Hariho n'ama-individu n'aba-particulier usanga baje bakadushorera ivyo bashira mu mazu yabo, mu majardin. Ego. Nikihe haruhande y'ico kibazo mwatubwiye ca Tanganyika bikunda cyashitse mu minsi heze, uno munsi n'ikindi kihe kibazo mushobora kuba mumaze gukemura biciye mu bikorwa byanyu? Ubwo murakoze.
turamaze gutunganya ikintu cyitwa Race for Oceans event, donc ni evenement twatunganyije ku gatwe kacu yo kunetwaya Tanganyika, donc tugaca tugira sensibilisation kuko burya naho twavuga ikiyaga ca Tanganyika tuba tuvuze ibintu byinshi kuko mu kiyaga ca Tanganyika hari amazi twese igisagara cyose tunywa kandi aba yononekaye bitugaruka ko twese, donc iyo micafu igiye hajya, donc twariko turasensibiliza ko bakwiye gufata ibintu bibora, twarihaye iyo initiative bakabishira ukwavyo, itabora ukwavyo, hama comme ça bikagenda uko twere turerekana ko ivyo tubivorohiza mu gushobora kubi impact positive, turayerekana yavyo muri entrepreneur yacu ko dushobora kubikoresha bikagira akamaro. Hama ikindi tumaze kugira apart y'ivyo na sensibilisation tumaze kugira ugwaruka rumaze gutahura ko gukingira ibidukikije ari uruhara rw'umwe wese, atari uruhara rw'uyu cankuyu, ariko ari umwe wese, twese hamwe tubisangiye kuko byose twese bitwerekeye. Mbe nka mwebwe mumaze kugira ubwo bumenyi, mumaze no kugira iryo shaka ryo gukingira ibidukikije biciye mu bikorwa abantu baba bataye mukabifata mukabisubira hamwe kandi bigakora neza, mbe hamwe twobandanya dukoresha ibikoresho bitubahiriza ikingirwa ry'ibidukikije, n'izihe ntambamyi zishobora gushika ku bantu batuye isi cyangwa batuye baba mu gisagara cya Bujumbura? Intambamyi zishobora gushika ni nk'izo nabivuze, tubiretse tukabitaho tubona hose, donc bizoja muri ya Tanganyika, hama Tanganyika irengegwe haba umwuzure, donc bije kubusha muri Tanganyika, donc twese bitugaruka kuko amazi arononekara, ibinyabugingo biri muri Tanganyika birahunga, nta mukeke dusubira kuronka, birahunga vyigira ahandi, donc ni intambamyi nini ya kuri twebwe. Hama iyindi ntambamyi bafashe bagafata babituriye bironona igisenge, barashobora kuvuga bati ingingo twofata niyo kubiturira, hama ugasanga biraduze vyonona igisenge. Ivyo navyo bituzanira twese ingwara zo guhema nabi, amakanseri y'ubutandukanye n'ibinabiriye. Barashobora no kuvuga ngo bati bagomba bavyimbire hasi mu kuzimu babihambe, hama ikindi gihe hakabagira umuntu ko babihamvyeyo acaza kurimayo, aca yisanga atimbuye, kandi ariwe hariho umuntu yigeze guhamba ishashe, yigeze guhamba iyo plastique, uca usanga inzara iraduteye mu gihugu hose. Donc intambamyi ziruzuye, mugabo twarabitoreye inyisho mu kubihingura kugira dushobore Ego, urakoze Thibault, uratuyagiye intambamyi zo kutitaho ivyo bikoresho n'ingene dukoresha ivyo bintu, ayo maplastike aba amashashe canke ibigopo. Mbe mwebwe muhingura ivyo bikoresho, muheza mukabihingura mubikuye he, bigenda gute kugira bijye byose twabonye biri ahantu byegeranije mu bironka gute? Iya turatuma bajya batanzwe batora imicafu, tukabatuma hama bakabituzanira, hama babituzaniye tukabariha, hama tukagira triage, tugatriya uti iki kijaha hama iki tugikoresha iki, ariko barabituzanira tukabariha. Hama muri ivyo bikorwa byanyu byo kubivyegeranya, n'izihe ntambamyi nyamukuru nazo zo kwegeranya, ko urumva ko ariyo nka matière première yanyu, n'izihe ntambamyi nazo muhura nazo mu kurondera iyo matière première yanyu? Intambamyi ziruzuye kubera ko tubiravye
bawujije n'amakinga ko abizana kareba abandi babituzanira baza ku makinga babizanye ku makinga biratugora ingene bidushikira iyo niyo ntambamye ya mbere mu kuronka iyo matière première kubera ko tukiri akashirahamwe kakiri gatoya k'abajene nta buryo bunini buratera imbere turarugira donc iyo niyo ntambamye ya mbere nyamukuru ahanini iyo yindi ntambamyi nuko yindi ntambamyi ntiri environnemental nta ntambamyi okay muratubwiye ko ari ikibazo c'amakinga bashobora kubazanira ivyo bikoresho mbe ubu none ko amakinga atagikora muca muvyifatamwo gute ubu nyene uburyo buratugora bw'ingene tubizana mugabo akazi nikahagaze ubuvunitse acayika gucumbagira turaciye ingene twacumbagira ariko ubu biracatugoye uno munsi iyo ndoto yawe ubona uriko urashika ko hari ikintu kikuremesha kikubwira ati kiguha basi no kubona ko ejo bishobora gushika canke biramaze gushika murakoze uno munsi ku ndoto yanje nimba ari 100% no amaze gushikira 25 ibice 25% kuko uwo mugambi wanje warashowe no gutorwa muri PNUD mu migambi izofashwa vuba harabayeho higanwa Innovation Week yahuje ama project 759 umugambi wanje warashowe kuwa gatanu vuba turashobora kuwutangura no kuwushira mu ngiro turacari mu processus yavyo ego antuka ibice 25 biramaze kuvamwo mugambi hingira cari ndende nta kwijajara ndacagikorerako Thibault turayaze turabonye ibikorwa byanyu ariko tuyagire gatoyi le parcours ingene mwatanguye ni gute mwashoboye kuronka ababashigikira no munsi mbe kugera aho mugeze no munsi byatanguye gute ubwo murakoze cyane suye inyuma gato ndiko ndabereka ingene parcours yacu ingene vyagenze ndibuka ko nkitunganya umugambi nariyumvira ati est-ce que abakiriya banje ni bande nk'umu entrepreneur nyene nari naciye muri BBN ndiga muri incubation ndiga ingene bakora business model ya business baratwereka uti uriyumvira uti abakiriya banje nabahe byose barabitwereka zya parcours zose zo muri business mode hama ndiyumvira ndajaho hamwe ndiyumvira uti est-ce que je umugambi wanje abantu bazonshigikira bari muri diplomacy umuntu ni umuntu umukiriya wanje n'umutohiste nzomukurahe ndiyumvira uti okay bya vyose ntegerezwa kuronka ama contact basi y'aba diplomate keca ndidentify ndavuga uti umukino bakina ni golf ndagenda kuri golf ndabasaba ati ndifuza mu mpakazi ko kuza ndabasunikira ndabatorera udupira ngabo derrière ça hariho ide yuko abo bantu bambera abakiriya kandi hariho ko abo bantu babana aba partenaire bashigikira n'ivya environnement hama uko nyene buke ndahasaba baratangura baranyima mugabo mu nyuma bacambira ati kugira umuronka ku kazi utegerezwa kwiga gukina golf ndavuga uti nta kibazo twarana nzi ico nshaka ndiga gukina iyo golf baranyinyigisha haba mu nyuma buke abo bantu mba ndabinjiyemwo mba ndabamenye niko guca mbona ko hariho n'ahantu hari disponible ndahasaba ko no hakorera nka bureau ndabereka mu nyuma ivyo nkora mu nyuma ndabaha barambera nahakurana marché yo gushariza kubera golf ari umukino wa boss ndaronka no mu patron ampa gushariza hoteli yiwe yose niyo marché ya mbere natanguriye ko mu bisanzwe ndashariza iyo hoteli mu nyuma ndaronka n'umutahe rero kurondera n'abandi bantu twabikorana benshi bandi ego hama buke nyene bica biravansa ubu rero
sinkija kubatorera udupira ahubwo bambona ko ndi umupangayi wabo ndi umukiriya wabo. Akazi ko guhagarika kubatorera umupira ni mwabaye mukibandanya mwace mongere ico gihe je nabonye ko ijo narondera na kironse nabonye ko baje kumenya kumenya kandi buke niko ninjiye muri ambassade ya Union Européenne aba européenne bamboneye barabona ide yanje derrière ça iri big niko kumpa yo partenariat turakorana na evenement yitwa European Union Cleaning Beach mu nyuma na ambassadeur aratugendera uke hariho n'ibindi byinshi turi en cours de négociation bizoza mu nyuma kandi bizotanga n'akazi ku bajene benshi batandukanye. Yes, murakoze cyane Thibault, murakoze kuri uyu mwanya muduhaye, twizera ko iyo parcours yanyu ushobora kuba ikigo. Je personnellement ntahuye yuko ushobora kwemera ugakora bijya bintu bishobora kuba ridicule maso y'abantu mu gihe ufise objectif. Hari benshi muri ico gihe bashobora kuba barakuraba kijya gihe bakibaza ati ujya muhungu ariko aratora agapira nta kandi kazi afise nta bindi ashaka, kumbe watora agapira ufise icyo ushaka. Gusa sinigeze nerekana uti nshaka iki oya, ahubwo je narinzi navuga uti nshaka iki un jour, kandi kugira navuga uti nta yindi moyen nta yindi nzira yo kuzoshikira ujya muntu nta musanze kuri iriyo ahakinira sport. Navuga uti nta yindi nzira mfise noja ku biro niyo nyakira mugabo ari karatora kaya gapira ndiko ndamusunikira iryashariyo tuzogenda turaganira uke ndamubwira ico ndi. Murakoze cyane, tubifuriza kubandanya mutera imbere munadushaririza igisagara. Murakoze cyane namwe. Murakoze namwe bakunzi ba Pam Channel TV kubandanya mukurikirana ikiganiro cyacu Smart Mind. Mwumvise neza ko turiko turayaga n'umusore Thibault asanzwe arongoye ishirahamwe Royal Arts, ariko aratuyagira ibijyanye no gukoresha ibikoresho bikozwe mu buryo bwo gukingira ibidukikije. Uno munsi urumvise aho amaze gushika, twabonye n'ivyo amaze gukora. Reka tuje muri wa mugabane wacu wa nyuma ari wo fire questions. Kazi ni gute abanyagihugu canke la population burundaise ishobora gufasha mwebwe canke kugira ikikoze kugira mwebwe nk'abo muri Royal Art mushobore gukomeza muronka matière première yanyu mukoresha kugira mushobandanye kuduha ibikoresho byiza twokoresha? Bego murakoze, bakwiye gutunganya aho bata umwanda ubora ukwawo n'utabora ukwawo. Hama wowe nka Thibault nibihe bintu bibiri ukora buri munsi bigufasha gukingira ibidukikije? Murakoze, ndegeranya imicafu uko iri hama nkaca ndayitriya iyibora ukwayo itabora ukwayo. Murakoze cyane Thibault, kuva mutanguye nibihe mumaze gukora cyangwa mumaze gushikako bijanye no gukingira ibidukikije mwishimira? Ngo tumaze kurwanya umwanda uzarantuka ikiyaga. Ikindi naco tumaze gukora, turamaze kwerekana ko hashobora kubamo creativity muri ico abandi biti imicafu. Murakoze bakunzi ba Pam Channel TV gukurikirana ikiganiro Smart Mind uno munsi. Nkuko mwabibonye twashoboye kuyaga n'umusore Thibault asanzwe arongoye ishirahamwe Royal Arts, aho twabonye ingene ashobora guhingura ibikoresho bisanzwe dusanzwe twita ibicafu, ariko we akabikuramwo ibikoresho byiza mwagiye murabona. Mbere akanatubwira ingene dushobora gutandukanya ubucafu bubora n'ubucafu budashobora kuba bubora, mbere bukagaruka bukatubera ikimazi mu gushariza aho tubaye canke mu bikorwa byacu bya buri munsi bikatugirira ikimazi. Turizera namwe ko bigiye kubabera icitegerezo aho mubaye mukabikora nkuko Thibault asanzwe abikora, namwe bikababera ivy'ikimazi. Kaze kandi mu kiganiro Smart Mind mu ndwiza, aho tuzoba turiko turayaga ikindi kiyago cy'iterambere rusange nkuko twama tubikoze. Murakoze.